ngasi ke Manipur na sahi taret khuntak pa karam na thokkhibano haibado wari oina puduna laksari ningthau Garabaniwas pamaiba matamda 18th century Burma ki lam tangkhai ama khudum chanduna Manipur ningthau da loipot karame Burma ki ningthau na Manipur gi sagol lanmi bu maithiba piba ngamlamde maram masina Manipur gi ningthau na mioi khara semduna authority ama piduna Burma gi lam tangkhai ama ngak selami aduga loipot Manipur ningthau da karame matam maduda pamaiba sa landa thauba sagol lanmi gi mapangan yamna kanki kana amatana athingba piba ngamlamde sagol lanmina sinagi union state phawba sangba ngamki the middle part of 18th century matam masida Manipur ningthaugi mapangan sonki masigi maramdi number 1 pamaibana nupi lonba amadi nupi sing adugi masa sing aduna ningthau oinaba hotnabada khatnaba hatnaba thaudo kaya thokkiba number 2 Hindu lining da lukkiba leibak ki thauna phaba ngakpagi mahutta lining gi lamkoiba titha satkiba number 3 maisau gi mahutta Hindu gi brahman na mahut sinkiba number 4 tamgi mina Hindu onkiba aduga singi mina Christian onkiba singmi ga tamiga khainarakpa singi mina Manipur gi ngamkai thauna phana ngaklamba adu tokkiba asina singbani pamaiba ningthauna sikraba matungda mahakna lauramba nupigi masa singi marakta ningthau oibagi lan thodok kaya thokpa haure history gi matungina ningthau masa Saurjit Modhuchandra amasung Marjit makhoi ahumgi thodokna sahi tare khuntak pa thoki Modhuchandra na ningthau oiba matamda Saurjit na Kasar ningthau gi mateng lauraga Modhuchandra gi mathakta landa ki Saurjit lan ngamduna ningthau oiba ngamki sok lising amaga sanipan supna ahum Saurjit ki manau nipa Marjit Senapati ki pham piki manau nipa Marjit Senapati ki pham adu pam khide amasung mahakna leining khide mahak ningthau oiba pam ki masin manau ningthau oining bagi khana sainaba kaya thoklakhi ningthau oining bagi khana sainaba thoklabanina mama sing aduna nakhoi sahi manga ningthau oina punau haikhi ningthau oiba ki matam loiraba matungda Saurjit na ningthau gi pham thadokpa yakhide Marjit na Saurjit ki mathakta lan aron matauki adubu mai pak pangam khide madudagi Marjit mahaki matung inba mi singa Burma tamu da senki Marjit na tamu ningthau gi mateng lauraga Saurjit ki mathakta lan tauki madusu maithiba phangki Tripura ningthau gi mateng suniki adubu mai pak pangam khide madudagi Marjit Burma ningthau gi mateng niki madusu mai pak pangam khide sahi tara leiraba matungda amukka hanna Marjit na Burma gi ningthau Bado Paya gi mateng niki makhoi ani janasi ama laiki madudi Manipur leibak asi Burma ningthau gi makhada leiba haibadi loipot kaba aduga amana Manipur gi lam Kabo Valley asi Burma ningthau gi lam pura oiba asini janasi asigi makhada Marjit na Burma ningthau gi lanmi lak amaga loinana Manipur ningthau gi mathakta landaba haukhre sok lising amaga sanipan tara humdoi Mars ni numit tarani lan soknaraba matungda ningthau Saurjit maithiba phangduna Kasar da senkhre madudagi Marjit na ningthau oiduna leihore yanabagi matung inna Manipur Burma ningthau gi makhada leikhre Kabo Valley Burma ningthau na laukhre ningthau oiba pambagi damak Manipur Burma ningthau gi makhada leire matungda thokpa thodok amana Chuchandra ningthauna Manipur gi ningthau oiba pambagi damak British haibati England gi mateng lauraga Bir Tikendrajit phangsi tawduna hatlaba matungda Manipur leibak British gi makhada leiki mathangda major agreement sign tawraba matungda ningthau Budhrachandra matamni Manipur leibak India gi makhada amuk leiki ningthau oiba pambagi damak Manipur mapal leibak gi makha pona leiba takhi masini leibak mangba ningthau gi leibak mutpa the lost kingdom masira mama leibak punungsiba masira mama leibak pukaningba masira mama leibak ki damak thawai thadokpa sok lising amaga sanipan taramapanda Burma gi ningthau Bagyado na ningthau oiba matamni Burma ningthau gi leibak ki maning tambagi harau bagi Burma ningthau gi konungda harau kumai ama pangthoklami matam maduda Marjit ningthau su lakna bahaiki adubu Manipur gi maitai macha sing asidi makhoi gi makhada leiba asi pamde maning tamba leibak ama oina leiba pamki masina maram oiduna Marjit ningthau na Burma ningthau gi makhada leiba asi kaya pamlaktri masina maram oiduna Marjit ningthau na Burma gi ningthau gi konungda pangthokpa harau kumai adu satkhide mahaki mahutta Brahmin haibadi Bamol ama thaduna Burma ningthau gi pangthokpa harau kumai aduda yawhalami
मसिना मरम ओइदुना हाइबदी ब्रह्मागी निंथौना हाइबा याथंग मार्जितना इनदे ममांगदी यानाखिबा यानासे अदु इनदे हाइबगी मतिक ब्रह्मा निंथौना यामना साउदुना माकी लानमी मयाम अमा थारक्तुना मणिपुरदा लंधारक्की मणिपुर लानमीगा ब्रह्मागी लानमीगा कक्सिंगदा लान सोकनखी सयोल अमा लान सोकनखी लानदा माइथीबा फंगलबा मतुंगदा मार्जित मणिपुर लेबाक थादोक्तुना कसार अमदी बांग्लादेशता चेनखी ब्रह्मा निंथौना मणिपुर लेबाक जोय तौखी खुदुम चनखी मणिपुर की हिस्ट्री दे इरी मधुदी अमंबा नुमित डार्कनेस पीरियड सही तरेट खुंताकपा 7 इयर्स डिवेस्टेशन सोक लिसिंग अमगा चनिपान तरागा मापल अमदी सोक लिसिंग अमगा चनिपान कुनगा तरु अकीबा थौदोक असिदा मणिपुर की मियोय लाख अनिरोम मणिपुर लेबाक थादोक्तुना असम अमदी बांग्लादेश ता चेनखी मैतै मचा कया अमा ब्रह्मा निंथौना ब्रह्मा लेबाक मिनाय ओइना थमखी